Fáilte isteach! Go raibh míle maith agaibh as bheith liom inniu le haghaidh Wainfest a cheiliúradh! Is mise Sadhbh Devlin agus is údar mé. Bím ag scríobh pictiúrleabhar cosúil leis na cinn seo. Seo an chéad leabhar a scríobh mé, Bí ag Spraoi Liom. Scríobh mise an scéal agus rinne Tarsila Kruse na maisiúcháin. Seo an dara leabhar a scríobh mé, sé sin Beag Bídeach. Scríobh mise an scéal seo freisin agus rinne Róisín Hahessy na pictiúirí. Agus seo mo leabhar úrnua atá díreach tagtha amach, Geansaí Otto. Scríobh mise an ceann seo freisin agus rinne Róisín Hahessy na maisiúcháin sa cheann seo freisin. Agus tá siad go hálainn. Táimse anseo inniu chun labhairt libh faoi conas scéalta a scríobh. An maith libhse scéalta a scríobh? B'fhéidir gur maith nó b'fhéidir nach maith, ach is breá liomsa é. Tá 3 rud tábhachtach ag teastáil agus muid ag iarraidh scéal a scríobh. An chéad rud ná an suíomh. Cá tharlaíonn an scéal? An dtarlaíonn sé i gcaisleán nó sa teach nó faoin fharraige? An dara rud tábhachtach atá teastáil ná caractéirí. Sin iad na daoine nó na hainmhithe atá sa scéal. An tríú rud atá ag teastáil ná plota nó an aicsean sa scéal. Táimse chun taispeáint daoibh conas scéal a chur le chéile leis an 3 rud seo. Ach táimid chun é a dhéanamh ar bhealach beagáinín éagsúil. Níl mé ró-iontach ag tarraingt agus ní féidir liom leabhar iomlán a tharraingt, ach is breá liom rudaí a dhéanamh le mo lámha. So tá mé chun taispeáint daoibh conas scéal a dhéanamh. Níl ag teastáil ach píosa páipéir, peann luaidhe agus siosúr. Ar dtús báire táimid chun filleadh a dhéanamh. Táimid ag iarraidh go mbeidh an páipéar seo ina chruth cearnógach. Chun é sin a dhéanamh, tá mé chun é a fhilleadh mar seo. Tógfaidh mé cúinne agus cuirfidh mé suas ag barr an leathanaigh é. Mar seo. Anois is féidir liom an cuid seo a bhaint de. Nuair a osclaím amach é, tá cearnóg deas againn le líne tríd. Anois fillfidh mé sa treo eile é. Agus nuair a osclaím amach arís é, feicfidh tú go bhfuil X sa leathanach. Anois is gá dúinn gach cúinne a filleadh isteach sa lárphointe, mar seo. Anois tá mé chun é a chasadh bun os cionn. Agus déanfaimid an rud céanna leis na cúinní. Fill an cúinne seo isteach sa lár, mar seo. Fill i leath é, agus a leath sa treo eile. Agus ansin, cuir do mhéara isteach anseo agus brú isteach sa lár é. B'fhéidir go bhfuil tú tar éis iad seo a úsáid ar scoil cheana féin le saghas fortune teller a chruthú, ach tá muidne chun é a úsáid le scéalta a insint. Anois is gá é a oscailt amach beagáinín arís agus é a chur síos bun os cionn ar an mbord. Anois is gá daoibh cuimhniú ar na 3 rudaí a dúirt mé libh ag tús an fhíseáin seo a dhéanann scéal. An cuimhin libh an chéad rud? Tá an ceart agaibh, an suíomh. Anois, ar an gceithre chearnóg seo táimid chun roinnt suíomhanna a chur. Táimse chun smaoineamh anois ar cheithre shuíomh. Fan go bhfeicfidh mé. Céard faoi sliabh? S L I A B H. An dara rud atá mé chun a dhéanamh ná caisleán. C A I S L E A fada N. Caisleán. Céard faoi foraois anois? F O R A O I S, foraois. Agus an ceann deireanach, b'fhéidir, ooh, b'fhéidir oileán. O I L E A fada N, oileán. Anois tá 4 shuíomh againn. Tá muid chun an scéalaí beag seo a iompú thart, mar seo. Céard é an dara rud a dúirt mé go raibh tábhachtach don scéal? Na carachtair. Agus cén saghas carachtar a bhíonn sa scéalta? Bhuel, uaireanta bíonn daoine, mar atá sa scéal seo. Uaireanta eile bíonn ainmhithe, mar atá sa scéal seo. Is luchóga beaga na carachtairí seo. Ach is féidir aon saghas rud. So bí ag smaoineamh ar na cineál carachtaí a chuirfeadh tusa síos ar an scéalaí. Seo roinnt carachtar a bhí mise ag smaoineamh orthu. Tá mé chun dragún a chur sa chuid seo agus cailín, cailín óg, cailín mór, níl fhios agam ach cailín sa cheann seo. B'fhéidir cailleach sa cheann seo agus. Hmm. Toisc go bhfuil cailín, b'fhéidir gur chóir dúinn buachaill a chur freisin. Céard faoi luchóg? Cosúil leis an ceann i mo scéal nua. Nó zombie. B'fhéidir gur maith libh scéalta scanrúla a scríobh. Céard faoi gadaí? Bheadh scéal faoi ghadaí an-mhaith. Agus céard faoi, b'fhéidir, saighdiúir? Nuair atá na carachtair roghnaithe agat, is gá an cuid seo a oscailt arís. Feicfidh sibh arís go bhfuil spásanna anseo. Táimse chun líne a tharraingt tríd lár gach triantán anseo. agus beidh muid in ann 8 plota ar an iomlán a chur ar na rudaí seo. Anois, céard is plota ann? Sé sin an t-aicsean nó na rudaí a tharlaíonn sa scéal, nó b'fhéidir gur fadhb atá ann atá le réiteach. Mar shampla, sa scéal seo, is breá leis an Mamó bheith ag cniotáil ach tá stíl ag Otto agus ní bhíonn sé róshásta leis na geansaithe a bhíonns Mamó ag cniotáil dhó. So, sin an fhadhb atá aige le réiteach. Bainfidh muid triail as teacht suas le roinnt plotaí. Bí ag smaoineamh! Is féidir leatsa do rogha phlota a roghnú ach seo cúpla sampla uaimse. Anois is féidir é a fhilleadh isteach ar a chéile arís agus bainfimid triail as é a úsáid. Chun é seo a úsáid le scéal a insint, ar dtús roghnóimid suíomh. Táimse chun an sliabh a roghnú. S L I A B H. Cé mhéad litir é sin? Sin sé litir. Mar sin, comhaireoidh mise go dtí na sé. Haon, dó, trí, ceathair, cúig, sé. Anois is féidir liom breathnú isteach anseo agus feicfidh mé go bhfuil buachaill, gadaí, saighdiúir agus cailleach laistigh. Hmm, caithfidh mé duine éigin acu a roghnú mar phríomhcharachtar agus beidh na trí cinn eile sa scéal freisin. Tá mé chun an buachaill a roghnú mar an bpríomhcharachtar. Mar sin, osclóidh mé an taobh seo go bhfeicfidh mé cén plota a bheas leis an scéal. So, an scéal a bheas á scríobh agamsa, beidh sé suite ar shliabh, beidh buachaill ann a itheann an iomarca milseán, buailfidh sé le gadaí, b'fhéidir go bhfuil ag iarraidh na milseáin a ghoid, buailfidh sé le saighdiúir agus buailfidh sé le cailleach, b'fhéidir an cineál cailleach í go bhfuil teach aici déanta as milseáin. Beidh an-spraoi agam ag cumadh an scéala sin. Tá súil agam go mbeidh sibhse in ann smaoineamh ar shuíomhanna, ar charachtair agus ar phlotaí iontacha eile agus go mbeidh sibhse ag baint spraoi as scéalta a insint dá chéile nó iad a scríobh síos chomh maith. B'fhéidir go mbeidh mé in ann bhur leabhar a léamh amach anseo! Go raibh míle maith agaibh as éisteacht liom inniu agus bain taitneamh as an cuid eile de Wainfest. Go raibh míle maith agaibh, slán!